Hi, welcome. It's an for YouTube channel here. Musabata zingapo zapitazi, nzika za dziko lino zakhala zikuwuzidwa ndi Boma kunena kuti anthu akuba kapena kuti mahackers anatenga system yopangira passport ku immigration. Boma kudzera kwa Ken Zikhale Ng'oma amene ndi nduna ya za mdziko ndi apolisi anawuza Malawi posachedwapa kudzera pa msonkhano wawo wa atolankhani ku Lilongwe kuti boma la dziko lino likuchita zothekera zonse kuti litengenso system ya makina opangira passport iyo kuchoka kwa mahackers iwo, ndipo 90% ndi imene akwanitsa kuitenga. Komatu kutenganso system iyo kuti ikhale m'manja mwa immigration iyo si zinthu zapafupi, komanso sikuti zithetsa mavuto onse amene alipo pakadali pano. Malipoti pakadali pano akuonesa kuti system yonse yopangira passport yaonongeka. Kuwonjezerapo data kapena kuti uthenga wokhuza Aliyese amene anapangisa passport ku nthambi ya immigration iyo kuchoka tsiku lomwe apangidwa hack wasowa. Izi zikutanthauza kuti Aliyese amene ali ndi passport ndi inachita expire ndipo akufuna apange renew kapena akhale ndi yatsopano akuyenera kudusanso ndondomeko ngati akuyambiranso kupanganso passport koyambirira. Malingana ndi zina zimene newspaper ya Daily Times yalemba, system yogwiritsa ntchito imatchedwa fingerprint nayo ikuswabe mu system ya immigration iyo, ndipo kuti ibwerere pakuyenera papezeke ndi kuyikidwanso data ina yofunikira kwambiri. Pakadali pano akuti Boma silikugona tulo poyesesa kuti system iyi ibwerere mchimake. Kampani zingapo zawuzidwa kuti zithandize Boma kupezanso system iyi, koma ambiri akufuna ndalama zambiri kuti agwire ntchitoyo. Kampani zina akuti zikupereka mayankho amene akuonesa kuti system iyi ibwerere mchimake, koma patadutsa nthawi yayitali zimene zikususana ndi kulamula kumene mtsogoleri wa dziko lino Alibe anayankhula posachedwapa kuti akufuna system iyo ibwerere mu sabata zitatu. Apa ndikuyankhula pano kwangosala sabata ziwiri zokha. Malipoti akutinso ku Bomaku akambirana kuti Aliyese amene akufuna kupanga renew passport yake akuyenera kubweretsa yakale, ndipo adzayenera kudusanso ndondomeko zonse ngati akuyamba kumene. Izi zichitika system iyi ikabwerera mchimake. Boma la dziko lino akuti lalemba ntchito kampani ina yotchedwa e-tax systems kuti iwathandizire kubwezeretsa system yopanga passport, komanso sikuti kampani igwira nawo ntchito yobwezeretsa data imene yasowayi. Kubwezeretsa data imene yasowayi kuli m'manja mwa nthambi ya Boma yotchedwa e-government. Boma akutinso lakhazikitsa komiti yoona mmene ntchito yobwezeretsa system ya immigration iyendere. Mu komiti imeneyi muli nthambi ya immigration, unduna wa za mdziko ndi apolisi, unduna wofalitsa nkhani, likulu la apolisi, nthambi ya e-government, mlangizi wa Boma pa nkhani za malamulo, attorney general, komanso mlembi wa mtsogoleri ndi nduna. Pa mkumano umene unachitika lachitatu msabata imene yangothayi, President Zikhale analamula kuti bungwe la ICT Association of Malawi ICTAM ligwire limodzi ntchito ndi nthambi ya immigration pobwezeretsa system uyo. Ngakhale izi zili motere, munthu wina amene amagwira ntchito ku immigration iku wayankhula kuti kubwezeretsa datayi kutenga nthawi ndithu. Iye anati amene apanga hakiwa ndi anthu akunja amene akufuna kulipidwa kudzera mu bitcoins, ndipo akumayankhula izi kudzera polemba uthenga pa makompyuta aku immigration iko. Masiku apitawa mlangizi wa Boma pa nkhani za malamulo Chakaka Nyirenda anachita mkumano wina ndi akuluakulu a kampani ya Technoblend ndi cholinga chowapempha iwowa kuti awathandize kubwezeretsa system uyo mchimake. Chakaka Nyirenda anakana kuyankhula zimene anakambirana kumeneko, koma malipoti akuonesa kuti kampani ya Technoblend inati ibwezeretsa system uyo koma kwa nthawi yochepa. Ija mchingerezi imachedwa kuti temporary solution.
kapena kuti mwa temporary. Koma kampani inalamula ndalama zambiri kuposa zimene amene apanga hack system wa akufuna. Kampani inati ikufuna 1.6 million US dollars, imene ndi 3 billion kwacha, pamene mahakazi aja akufuna 2 billion kwacha yokha. Techno Blend akuti inalamulanso kuti ilipidwe ndalamayi isanagwire ntchito yake. Poyankhulapo pangani a gift trapensi amene ndi mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC anati ndambi ya immigration sikuchita chilungamo pangani akamayankhula kwa anthu a mdziko muno. Iwo anapereka chitsanzo chokuti mu sabata yomwe nduna za mdziko ndi apolisi pamodzi ndi mkulu wa ndambi a Charles Kalumo anawuza mtundu wa Malawi kunena kuti atenga 90% cha system uyo, ndipo anawadzikati data yonse yasowa ku ndambi ukuti ndi kusemphana ndi zonse zimene anayankhula zija. Lachinayi a president achakwera anayankhula ku mtundu wa Malawi pamene anayankhula kuti system iyi ikuyenera kutengedwanso mwa msangamsanga kuchokera kwa mahakaziwo. Apo ayi anthu ena mbomamo akuyenera kuchotsedwa ntchito kamba kokanika kugwira ntchito yawo moyenera.